Salut, ech begréissen iech zu engem Informatiounsvideo zu Aion. An dësem Video weisen ech elo e bëssen hei déi verschidden Account-Typpe vum Free-to-Play Modell vun Aion, well do ginn et Ënnerscheeder. An zwar wann een Aion nach net virdru gespillt huet, dat heescht hätt een nach keen Account, dann kann een dee gratis erstellen op der Säit www.aionfreetoplay.com. Dat ass also dat ass gratis wéi gesot. Dann huet een d'Starterpaket. Do, wéi een hei gesäit, sinn do puer Ännerungen, also puer aner Saachen wéi beim Veteran a beim Goldpaket. Zum Beispill kann ee just zwee Charakteren erstellen. Dat ass e bësse blöd, wann ee lo méi laang sollt spillen, dann mécht ee jo vläit méi wéi zwee Charakteren. Dann ass d'selwecht, heescht Maximum Level ass net begrenzt, also et ass d'selwecht wéi déi aner 55. Dann huet ee beim Chat an Handel an esou weider bis Itemzerleegung ass ee limitéiert. Do kann ee sech elo net vill drënner virstellen. Ech weess och nach net alles, mee vum Chat hier weess ech, datt ee keng Channele ka benotzen. Dat heescht, kann een net elo zum Beispill an den Handelschannel schreiwen, jo ech verkafen dat an dat. Dat ass e bësse blöd. Dann jo kann ee kee privater Laden opman, dat heescht kann ee sech net säi Charakter dohinner stelle fir dann Saachen ze verkafen. Jo wat ass nach, ech weess net dann nach, jo Briefkasten steet och nach do, et kann ee just Post un déi Leit schécken déi an enger an der Friendslist huet. An wat hu mer nach, bon wéi gesot ech weess elo nach net alles. Dann maximale NC NSC-Verkäufe weess ech och elo net, mee bon, also wéi een hei gesäit ass hei limitéiert. Wann een dann halt schonn en Account hat, dann kuckt ee fir deen, also dee kann ee gratis transferéiere loossen op de Gameforge Server, dat leeft jo elo net méi ënner NCSoft alleng, mee och ënner Gameforge. Dann huet een dann halt 8 Charakteren an dann de Rescht net limitéiert, dat heescht dass. Bal d'selwecht wéi d'Goldpaket. Wat ass d'Goldpaket? D'Goldpaket muss ee bezuelen, dat heescht do bezilt een dann 12 Euro de Mount, ech weess et net, wou steet dat elo? Steet elo net hei, mee ech mengen et sinn 12 Euro de Mount, dat heescht dat ass wéi wann een da géing halt normaalt MMO spillen, soen ech elo mol esou. Dann huet een halt déi Limitéierung do fort. An dann och d'Instanzen, Abklingzeit, dat heescht sou sou Gruppen, Beräicher, déi dat ass dann, dann dauert net esou laang. Ech weess lo net wou do wat do elo vill ass. Bon, de Rescht weess ech och nach net esou genau. Dat heescht wann een elo sollt Aion méi eescht spillen, dann misst een da bal e Goldpaket huelen. Bon, solo méi am Endberéich kann ee jo testen, well et gratis ass, ob et engem gefält an esou. A wann een dann iergendwann um Maximum Level ass an esou, dann kann ee jo iwwert e Goldpaket nodenken. Jo, a fir ze registréieren einfach op ionfreetoplay.com goen, dann geet en zum Login oder regis da kënnt sech och do, jo, Accounterstellung man. Erstellt een dat an da kënnt een direkt op d'Download-Säit an dat dauert e bësse bis dat installéiert ass an gepatcht ass an dann jo. Dann kann een ufänke mat spillen. Vill Spaass!